Туннэ пумиськон Алексей Загребин депутат луэм дырысен нырысетӥез. Удмурт интеллигенцилэн шӧдӥське трос юанъёсыз но дэмланъёсыз люкаськемын. Ижкарлэн вылтусэз вӧлтэм удмурт ӵемыз ласянь но. Русский дом луыны быгатыско 2 мае, волом тае Новосибирск, а удмурт вот тае волом. Вот кудзэ тани ӟуч драмтеатрез али карыны турттӥськоды, мыным потэ вал, мед луысал со удмурт корка. Трос вераськонъёс вал огъя быдэс кун сэзнэтъёс пумысен но. Нимысьтыз пусъемын калыкъёслэсь асваланзэс утён, дышетон, лулчеберет. При хорошей системе образования, где хорошо внедрено понятие культура, она не просто, как вы говорили тоже, что не только факультативно. Понятие искусства, культура, она должна включена во все почти дисциплины. Удмурт калыкен герӟаськем котькуд юанын, федерал инлыкъем-а со, улосвыл яке муниципал, валэктон но ужпумез быдэстон вылысь луонлыкъёс вань. Кивалтӥсьёсын огкыл шедьтэмын, табере интыосысь азьветлӥсьёсын рос-прос ужано. Удмурт калык быръем депутатэныз ӵемысь пумиськылоз, уго валче ужан ӧръёс ӧжыт ӧвӧл. Сыӵе осконмы, что со законъёс но, кудъёсыз сярысь туннэ трос вераськонъёс мыно, Россия нация сярысь, калык сярысь, ведь, кун кылъёс сярысь. Вот сыӵе юанъёс но отын федерал уровенен валась адямиос ужалозы шуыса, и со валэктыны быгатоз со позициосты но, куке кулэ утьыны ичи лыдъем калыкъёсты, куке кулэ луонлыкъёс кылдытыны федерал центрысь со калыкъёслы азинскыны, нимысьтыз программаос, шуом. Депутат но кенешчиос огкылэ вуизы. Россия Федерациын Удмуртилэсь оскытъёссэ утись Алексей Загребин дышетон, тодос, лулчеберет ӧръёсты азинтон сяна, удмурт кыллы но нимысьтыз саклык висъяны кулэ. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.